Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ kanˉ te g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 13 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ to ehˉ teˇ te leh shehˆ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawˬ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a yeˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ geu hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ geu k'oˆ ve chi ve kaꞈ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ miˬ chu iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chawꞈ g'a htaˇ hehꞈ, awˬ cehˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ti taˍ hk'a taˍ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e taˍ leh suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui iˉ kaˆ g'a pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve le. K'o mvuhˇ naw ma lo ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa taˆ ve, ha pa yaꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve le. Ha pa taˆ la ve awˬ yanˇ k'o, miˬguiˬ iˉ kaˆ hk'aw, miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ shaˉ taˆ la ve pa taw, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh awˬ cehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ k'ai ve. Chi pa taw ha pa k'awꞈ yaꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ha pa yaꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, yawˇ awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ ve iˉ kaˆ k'o teˇ pawˆ awˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve, hk'aˬ ve htaꞈ cuˇ leh te chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ geu htaꞈ cuˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ha pa taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve leh iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a chawꞈ chehˇ ve awˬ cehˬ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ veˆ veˆ la ve, le awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ bon cawˬ la ve uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, iˉ shiˍ cehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ tehˆ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, chi hk'e le ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ na yuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ te toˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ, shehˇ de lo cawˬ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve chaw, chaw yaˇ g'aˇ ca va ve chaw, Yeˍraˍmiˆ 17 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve chaw, ha pa taˆ ve, ha pa yaꞈ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ geu chi ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'a lehˬ g'a chehˇ ve suhˆ cehˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ nawˉ leh cawˬ leh awˬ cehˬ uiˍ la ve k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lawˬ tawˇ ehˉ 92 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Hawˉ shehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ g'a te ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ luˬ ve sheˆ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ nyi nyi aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ pa e k'oˆ hkawˇ yaw hkawˇ maˇ na ve pa taw hpehꞈ ve. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve le. Awˬ miˇ ma hkawˇ awˬ hpawˇ maˇ na ve, awˬ hkawˇ hkawˇ awˬ miˇ ma maˇ na ve pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ a laˇ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Shaˍ laꞈ ma hkawˇ maˇ na ve, awˬ pa e hkawˇ maˇ na ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na laˇ k'o lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, na yuˬ ve teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw chi naˬ taweh maˇ luˬ k'ai. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, yonˍ ve tawˇ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la tuˬ yoˬ le. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ uiˍ la ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve awˬ geu chi awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ htaꞈ hk'a leh g'a chehˇ k'o, awˬ cehˬ lehˬ uiˍ la ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ ceˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh leh 119 taweh 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw awˬ to awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ a k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˇ ve maˇ daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ te leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le k'o naˉ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ te yaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ maˇ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ taˍ ve, chaw yaˇ awˬ hkaoˍmonˇ a pa taw a shaꞈ g'a te mehˆ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ ve, le awˬ ceuˬ chi hk'e ve nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ tawˍ daꞈ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a k'o, hk'aˬ hk'e ve caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a k'o, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh shehˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw le, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve k'o, chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a na yuˬ leh te chehˇ k'o, nawˬ hkui sheh hk'a naˆ keu ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ chi nawˬ bawˆ g'aˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma te g'aꞈ chi hpehꞈ la ve daꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ bon awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw chehˇ sha puiˉ a ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ ve chi, ca puiˉ dawˬ puiˉ ve awˬ hk'oˆ maˇ teh law le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve law. Chi pa taw chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ law le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Ngaˬ hui lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ve awˬ g'euˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 119 taweh 98 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la ve ceˇ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ k'o, canˇ paˍ ve awˬ lehˉ k'awehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve, haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ sha taˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve, sha taˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui cuˇ yiˍ loˍ ve law. Chi pa taw leh, liꞈ sha taˇ maˇ na ve, liꞈ sha taˇ maˇ g'aw ve, maˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ-oˬ, maˇ kaˇ-oˬ, maˇ mawˬ-oˬ. Naˍ paw paw mehˆ cuˇ ve chaw ca k'aꞈ na k'aꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui sha taˇ g'a na ve, sha taˇ g'a g'aw ve, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, shu hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ caˉ te tuˬ ve le k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ gaˇ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'a g'aw ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu ceh tiˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shawˉ htaˇ k'oˆ aˉ ve hk'a chiˇ mvuh 119 taweh 105 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, awˬ g'euˆ paw laˇ ve kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ g'euˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, hiˉ maˬ teˇ maˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh la ve yoˬ k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˉ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ daꞈ leuˉ ve yoˬ, uiˍ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 55, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 maˬ ka nehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve k'o hk'a leh, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ pon nawˬ hui ve hpu htaꞈ hk'e le yehˇ baˬ ve le. Nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ hk'e le yehˇ baˬ guiˇ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve le. Ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te-o. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ le lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ daꞈ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ pa k'ai leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htoꞈ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ k'u awˬ tcuhˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˇ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ fuiˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ ce. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ taˍ k'o, maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, daꞈ ve teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ fuiˍ pehˬ a laˇ leh daꞈ ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw htoꞈ ma daꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ca shuˍ le k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ ve le. Suhˆ cehˬ aꞈ tehꞈ k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve iˉ kaˆ g'a ve pa taw leh, iˉ kaˆ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve pa taw, awˬ cehˬ teˇ cehˬ chi daꞈ leh uiˍ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hk'a shuˍ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ veˆ veˆ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ. Chi pa taw, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve chi, awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve pa taw g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le, awˬ bon g'a ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, kanˉ g'a te ve, a shaꞈ hu ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ bon shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaꞈ ga laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehˇ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ ve hk'e le, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh uiˍ la mvuh la ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ pa taw hpehꞈ bawˬ ve yaꞈ taw chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ lawehˬ te leh te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ceh ve yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ chaw maˇ jaˇ ceh yoˬ. Sheˍ laiˉ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o leh, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ hkui ceh tiˉ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ luˬ k'ai tuˬ ve, sheˍ laiˉ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ te luˬ a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o leh, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ beˬ ve lawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hk'a g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ.